Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 11 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, guvlar paq-aer ghae-eu garkawv bofanr taq-euq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Ngoerdawq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 19-anr nae 33-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq nae mr-euq shaqzanq hawr-eu nymrjir maqbaw ni shaq-euq khoer khaq-eu dof-anr durlaw mir-a. Garkawv khoer maqngaer ler coer-aer, nuima ghaq baq duidui mir-a. Aerkhawf, tiqjeq noeqmawr lar-awr, noeqtmq khar par zalar mir-a. Sanqpaq Miqyaer ghoer-eu gaq-eu tiqjawr-iq maqtsaevler nya-aer, aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq tiqjawr-iq maqtserler nya-aer, yawqshawq navluf shuif ter poq ni sarjax huiq-eu zifdan ni mae. Ngaq nae zataq-euq pyurpanq-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf-anr ngar noeqtmq luf ma. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq, yawf-anr noeqtmq-eu deuq hawr-eu, yawf-anr pov-eu deuq-euq gharduq yawmuiq jeq bifnaeq-eu ghaq mae. Sanqpaq Miqyaer kakhof le gar ciqcurni or-awr dawq-eu ghaq, aqdui gharduq muiqdzaeq-eu mae. Nyir ngae or dzeur daq dzeur-eu ghaq, tsawrhaqzaq gharduq muiq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer ciqpi-euq jeq ciqcurni daq-eu muiqdzaeq mae. Myavpyawq mirtsaq tanqpanq taq-awr, noeqtmq khar tiqgar javluf mae. Naqtaev taev-awr khaeqnaeq laf khawf, dawqghof maqdov ni ciqdaq-awq. Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr byaertsaev tsaev-awr maqbi shaq-a. Tsawrhaqzaq-anr binoeq shaq khawf, aqyawf gaq-eu ghaq, aqyawf gaq-eu ghaqkhav luf mae. Tsawrhaqzaq binoeq shaq-eu laer Dar Miqyaer aqyawf maqjanr-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Viet Cong 10 khof khawf ngae, mirtsaq khoertav guirguir ma yawbae pov pyeuflar-awr, Parlaq mirkhanq aqyawf jawr-eu meuq-anr Jaqmaqniq guirzaq deuq guirdeuv leluf-eu mae. Aqyawf-euq aqma aqyawf-anr khar pyeuflar-euq dawqtawvluf, yapuq yamawr-euq garkawv bofanr taq-euq sanqbof bof-awq laer aernaeq-euq mae. Viet Cong-aq, guirguir maf urle-awr mirkhanqzaq-anr zuiv-eu garkawv yawqjeq navluf bofanr-awr, dzawrduq paq-aer ghae gar yawmuiq-aer dzawrduq-awr, doeq ghawqmya jeq-eu sanqdur nae kawv boftaq-euq arbar ghae anr anr-aer guimuiq duidui-eu diary tiq hmq bof-eu mae. Aqyawf-euq diary khoer-aq, zaq tiq ghaq nae hawmawr-euq luq-ir saer-ir-eu garkawv mae. Aqyawf nae hawkhar za-eu jeq yur-anr lef-eu loq duidui nga laer, aqyawf-euq nuima lafkhoer gawf gawf-aer jav-eu mae. Khoer-euq maeqhu heumyav herkhof huq-aer, sanqpaq Neqbuqkaqneqzaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr guirdeuv urle-euq gar, pawrlawrpaer Yeqlaqmir yapuq yamawr haw-euq mae. Aqyawf nae khar hawmawr-euq jeq dawqtawvluf-anr, aqyawf-euq diary pyeuf-eu Yeqlaqmir ngoerdawq sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq mae. Nuima cawv duidui lar paq-aer ghae-eu, khoerlof-aer ghae-eu aryamq lafkhoer khawf, Miqyaer-euq nuima lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gharduq noeqtmq-eu jeq anr gar aqyawf yamawr-euq mae. Sanqpaq Miqyaer ghoer-eu gaq-eu tiqjawr-iq maqtsaevler nya-aer, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq tiqjawr-iq maqcirler nya-aer, yawqshawq navluf shuif ter poq ni nanrma dovlar gar dur-eu mae laer aqyawf bof-eu mae. Tiqpov nav yawcawv jeq aqdui-anr muir-eu guirmaf lof-aer, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer urle nya-eu mae. Aerkhawf, ghawqmyanrni maqbyov-ir ni jav-eu lavcawv lar-eu jeq maqngeur-a. Yeqlaqmir-anr durni, aqdui-euq gharduq muiq-eu noeqtmq jeq-aq, aqdui-euq mqtav aqda-euq sarjax zif-eu jeq hawr-eu, aqyawf-euq ngaeqghae cawba naeqlaf-eu jeq-anr sharnoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq nuigaq shaqcoer-aq, aqyawf shawq yawq shuif ter poq ni ghae-eu mae. Miqyaer sarjax zif mae. Miqyaer sarjax zif mae. Yawqshawq nav ghawqshaq gaq yawshuif yamawr, ngar khar loq-eu jeq nawr cawba naeqlaf mae. Nawq-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawq shardawv-awr, nawq-euq sarjax ngaq gharduq zifluf mae. Jancoer-eu noeqtmq-eu jeq-aq, Miqyaer sarjax zif-eu jeq mae. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngar-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngar-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav nae maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq-aq, yawqjeq navluf nar-ir maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngaeq le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq.